moment et puis on la quitte. Je veux croiser autant de monde, passer tous les ports. Je veux crier toutes mes secondes dans les aéroports. Je veux aller de Vagabond, colorer nos corps. De milliers d'hashtags en Corée du Nord. Je veux dormir sous une aurore boréale ou courir dans la neige des rues de Montréal. Le sac auto, j'aimerais me dormir trop longtemps ou me baigner dans les eaux des chutes de Niagara. Mais ils m'ont dit que nos esprits ont des formalités et nos envies ont des frontières, nos humanités.